posachedwapa tikupasirani mmene zilili lero mu mzinda wa Lilongwe pamene abungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative akuchitisa press briefing makamaka pofunsa zokhuza ngozi imene inachitika ndi malipoti amene atulusa, ndipo mkulu wa bungwe limeneli anamiwa lero abwera ndi chikalata chimene akufuna awerenge ku mtundu wa Malawi chopita ku Boma kapena kuti chopita kwa President Achakwera makamaka kufunsapo zokhuza ripoti limene latuluka komanso zina zimene anthuwa adanena pamene ngozi ija idachitika, zimene zasemphana ndi zimene zatuluka mu ripoti. Taonerani kuti anamiwa komanso bungwe lawo la Center for Democracy and Economic Development ayankhula motani lero mu mzinda wa Lilongwe. Ayi azichule tikatere tikupasaniso mpata ino atulankhani kuti ni kumeneko. Chikoti, contribute on Brand Voice. Susanna Nkoma, TVN Radio Reporter. Ronald Victor, Judge Nkoma FM. Promise Tom, Nkoma Signal Radio. Mundi vomeleza kuti mmene tadziwana chonchi ndiye kuti anthu akhala omasuka tinene pano kuti mwina chifukwa cha nthawi komanso matrafiki anthu ena akubwera, koma tikudziwa kuti amalawi adikira kale sitikanapitirizabe ndiye atulankhani ena atipeza titayamba zochitika. Ndinanena kale kuti bungwe la sidede ndi bungwe la Amalawi andi mboni ndi Amalawiwo fa zimene timayankhulira iwo ndi nthawi zonse ukadziwika kuti bungwe la sidede likachita msonkhano wa atulankhani amatituma kuti musanayambe zimene mwabweresa zimene mukutiyankhulira kumabe pali zinthu izi takati yankhulire nkhani yoyamba tisanawerenge chikalata imene tinacho kunja kuno. Anthu ena ati akuona kuti nkofunikira kuti mtengo wa mafuta ukwere. Ndiye lachisanu lapitali tinatulutsa chikalata timanena kuti mafutawo akakwera kukhala ngati kuti mukugwesanso mphamvu ndalama yakwacha ngati zinachitika mu December 2023 kuigwesa ndalama ija ndi 44%. Amalawi anavutika ndipo Amalawi akuvutika. Ndipo fani tinene pano kuti mafuta ndi amene amayendesa dziko kwina kulikonse, maiko amadalira mafuta. Choncho mtengo wa mafuta ukangosintha kukwera nthawi mweyo katundu amakwera mtengo, ukasikanso zinthu zina zimasika mtengo moyo omalimba. Ndiye chikalata chimene tinalembacho timanena kuti mtsogoleri wa dziko nototaza sichakwera. Alephera Amalawi sakumvera chifundo wa Malawi chifukwa chani? Padakali panopa mdziko muno muli zikwirikiti za mafuta akuti boma lili ndi ngongole yokwana pafupifupi 800 billion Malawi kwacha kuti apereke kwa amene amatibweresera mafuta. Ndiye zinthu zafika apa pa zifukwa zitatu. 1. Dr. Lazarus Chakwera akusakaza chuma cha dziko lino mosamva chisoni, amayenda maulendo opanda pache mdziko muno komanso kunja akumaononga ndalama. 2. Akulowerera pakagwiridwe ka ntchito kakumera. Kumera adakhazikitsa ndondomeko amati automatic fuel price adjustment kusonyeza kuti mitengo ya mafuta ikakwera amene ameneka kukweza, ikatsika amene ameneka kutsika. Komano popeza kuti mwina kukwera kwina kumakhala kongu kwa temporary ndifake kuli fuel stabilization fund thumba la padera kuti mwina tikudikira kuti body kumani amagwisa ntchito thumba limene lija. Ndeza ziwika pano kuti ndalama zokulibiretu. Nkhani yake tena kuti Achakwera ndi mera ikati ikweze kuyambira 2022 ankauza kuti ya ibadikirani kuti anthu aziona ngati akukwanisa kuyendesa bwino dzikoli. Chinthu china chachitatu njonena kuti kaya mafuta pano akwera kaya sakwera, chimene Amalawi mudziwe njonena kuti boma la Achakwera kwa zaka 4 alephera kukhazikitsa njira yothana ndi kusowa kwa ndalama yakunja, forex pa Chingerezi. Ndiye ndikuwuzeni kuti katundu wina aliyense amene timagula Malawi muno sitimalipira mmakwacha, timagwisa ntchito forex kulipira. Ndiye ngati sipakhazikitsidwa ndondomeko yoti forex kapena ndalama yakunja izipezeka mdziko muno, mafuta azisowabe, katundu azikwera mtengo, zipangizo za ulimi zizikweranso. Ndiye timanena kuti panopa akangokweza mafutawa ndiye kuti kampani zina ziseka ntchito.
ndiye kuti kampani zina sizigwira ntchito zake. Akatseka ntchito zawo ndiye kuti anthu ntchito zitha. Ntchito zikatha umphawi uja ufika poza pa mwana wakana phala. Zikatere umbandanso upitirira. Ndiye tikuwapempha kuti Dr. Achakwera angovomera kuti alephera. Fa kwa zaka 4 munthu sungalephere kupeza njira yothana ndi nkhani ya forex nkumanena kuti ziko likuyenda bwino. Pa Chingereza amanena kuti bad politics makes bad economics. Choncho anthu ambiri amafunsa kuti kudasidedi nkhani yakukwera kwa mafuta maganizo anu ndotani, ndikuti tikapanga zimenezo tiphesa anthu osalakwa. Nkhani yachiwiri ndi nkhani ya mapassport. Tinabwera pano kuzanena kunena kuti boma likukonza njira kuti afuna apereke contract ina kwa munthu wina. Tunena kuti sitikufunanso company ina, ayi system iyo iliko, system imene ilipoyo izusidwe izigwira ntchito zake. Choncho tidalembera kalata atoni cheno atabo chakakanyerenda adayankha. Atayankha sadatimvese bwino ndeti alemberanso kalata tikudikira atiyankhe. Komanso akuyankha adatchulapo za anthu ena kuti ndi amene anapanga chipongwe system ichi. Ndeti wafuna aike on record anthu amene kuti amalawi awayimbe mlandu. Komanso ife kuti adapanga kuza technobrain, a technobrain tidalemberanso kalata. Ndiye pano pati kudikira mayankho. Ndikunena izife kuti tinalipo mpano mmene tinapereka masiku 7 mafuna tawuza malawi kuti atabo chakaka nyerenda adatiyankha, koma zimene adayankhazo sidakhutire nawo. Ndipo mkalata imene adatiyankhayo adanena kuti pakakhala zina zimene sitidamvese kapena sitikukondwa nazo tiwalembere, ndiye nkhani imene sitinayisiye, nkhani imene ilipo. Nkhani ina yachitatu ndisanapite nkhani imene tabwerera ndi nkhani ya lamulo lija lokhuza malonda kapena ulimi wa nzimbe muno Malawi. Nkhani ina ya forex ija ikutivuta ifeyo kuti zinthu zimene timabweresa Malawi muno zina siziweneka kubwera. Mwachisanzo padakale panopa industrial sugar amene amagwisa ntchito kupangira zinthu zosiyanasiyana mu factory akumayitanisa kuchokera kunja. Pamene chikhalirecho kwa zaka 55 or 60 zapitazo tindi company zopanga nzimbe. Tiye ndikhale serious tizikonda zikoli. Ndiye tuganiza kuti mavuto amene alimi anzimbe akukumana nawo, mavuto amene timakumana nawo sugar kumakwera mtengo, mavuto amene tikukhala nawo kuti sugar amene amapangidwa momwe zikangula kunja akubwera chifukwa chokuti ntchito yonse yopanga sugar tinakusira company zimene zimapanga sugarzo ngati kuli lamulo limene timagwiritsa ntchito ndi limodzi la Control of Goods Act sili kukwanira. Ndiye anthu amene ankhala kale pa nkhani ya nzimbe pa nkhani ya sugar kunena kuti mavuto amene wa atha titakhandira lamulo padalera la sugar Sugar Act. Ndipo padakale panopa ndi bill imeneyo myezi 3 yopitayo inali kwa Thabo Chakakanyerenda kwa Attorney General ayiona adayitusako idapita ku cabinet committee. Ndiye ife pemphero lathu ndona kuti mkumano uno umene mkumana ku nyumba ya Malamulo ndikuzoti pano aphungu akumva ena anthu aphungu anu mwauze kunena kuti anamiwa akuti titachita bwino malonda a sugar mziko muno. Nkhani ya forex kuza kuthana nayo ndibwereze pamenepo. Titachita bwino pa nkhani ya malonda a nzimbe ndi sugar ikuza kutithandiza kwambiri. Chisanzo zinacho ku Mauritius zawo zinayenda bwino chifukwa cha malonda a sugar. Choncho siku lina tichita kubwera pompano kunena kuti tizakambe za sugar eka, tizakambeso za bill imeneyo. Fa aphungu kuti akambirane mwina afunika mwina tikazeka gona kumweko. Ndiye zimenezo tizakamba siku lina. Thank you very much. Like I said, I had 3 issues, more or less like announcements on behalf of Malawians. Therefore, allow me to go straight to the business of the day. I have a prepared statement with me here. I'm going to read out. Thereafter, I will make an attempt to do a summary in Chichewa. Anatusa German Federal Bureau Dr. Patricia Chanel Zimbiri ndiye N7 munkalango ya chikangawa pa 10 June 2024. Poyambirira tinene pano kuti ife tilibeka ukadaulo otanthauzira zomwe ripoti ili kunena, komabe tikuona kuti pali zinthu zingapo zomwe ngati ziko tikuyenera kuzuunika mozama ndi kuchitapo kanthu. Zinthu zake zili monga izi. Ripoti lati ndege yomwe anakwera a Dr. Chilima sinafike kunzuzu zomwe zinasemphana ndi zomwe ananena mtsogoleri wa dziko lina Dr. Lazarus Chakwera usiku wa pa 10 June 2024 kuti oyendesa ndege anauzidwa kuti asatere kubwalo la Mzuzu chifukwa nyengo umeneko sinali bwino. Ife tikuona ngati president anatinamiza kapena iwonso ananamizidwa zomwe zinawapangisa kunamiza Amalawi. Izi zikutipasanso mafunso akuti nchifukwa chani ananama.
ngati ndi munthu anawanamiza bwanji sakuchitapo kanthu pa munthuyo. 2. Mkulu wa asilikali a Malawi Defense Force MDF General Valentino Phiri pamodzi ndi nduna zofalitsa nkhani Honorable Moses Nkunkuyu anauza dziko lino kuti sanakwanise kupeza malo omwe ngoziyo inachitikira chifukwa cha chifunga komanso kukungana kwa nkhalangoyo, koma ripoti latsutsa izi ponena kuti ndegeyo inagwa pamalo oponda mitengo pafupi ndi mudzi wa Anthu komanso munsewu wa M1. Kodi zomwe ananena mkulu wa asilikali anazilenga kuti nanga nchifukwa chani sanayankhulepo kanthu? Zilaoneka zithunzi za ngozi kuti ndegeyi inagwera poyerayera. 3. Ripoti iso likunena kuti ndegeyi inagwa pafupi ndi tawa ya mafoni am'manja ndipo anthu a ndege anali ndi mafoni zomwe zinapangisa kuti bungwe la makra pa nthawiyi inakhazikitsa nambala ya ulere ya anthu kuti azimba ngati angadziwe komwe ndege yagwera. Monga tikudziwa tonse bungwe la makra ndi lomwe lili ndi ukadaulo wa makina a intaneti, chifukwa chake anauza anthu mtundu wa Malawi kuti kumalowo kunalibe tawa. Ndi ndani amene anazimisa tawa yomwe inali pafupi? Ncholinga choti mafoni anthuwa asamapezeke. Cholinga chake chinali chani kwenikweni? 4. Ripoti iliso linatinso ndi thandizo la kampani za foni anapeza kuti mafoni anayi anali oyaka pa nthawi ya ngozi. Ngati akafukuwa anakwanisa kupeza uthenga wokhudza mafoniwa, zinavuta bwanji kupeza uthenga wokhudza chenicheni chomwe chinachitika pa nthawiyo? Ndi ndani yemwe anatsegula mafoni anthu? Mafoniwa anapita kuti zitachitika izi? 5. Ripoti likunenanso kuti phapha la ndegeli linasunthidwa pamalo omwe inagwera, malo asanawateteze. Amalawi akhoza kukumbuka bwino kuti asilikali analesa anthu kufika pamalopo. Tsono ndani analamula kuti ndegeyi isunthidwe kuchoka pamalo pamene iyo inagwera? Komabe zomwe ripoti lanena zikugwirizana ndi zomwe anayankhula abusa ampingo wa CCP Reverend Chimbilima Gondwe omwe boma linawamanga ponena kuti anafalitsa uthenga wabodza pomwe anati ndegeyi sinafike ku Mzuzu. Pomwe tikugwirizana ndi zomwe zinanena chipani cha UTM kuti chipeze akatswiri ena kuti athandizire pa ripotili. Ife seated malo mwa Amalawi omwe akufuna kudziwa chilungamo tikuwapempha Achakwera kuti abwere poyera ndi kunena chilungamo. Ngati ananamizidwa sakuyenera kungokhala chete pomwe pa ripoti ilipo likukamba zosusana ndi zomwe iwo anauza dziko lonse. Akuyenera iwo kuziteteza komanso kuteteza chithunzithunzi cha boma lawo. Chimodzimodzinso mkulu wa asilikali komanso abungwe la makra akuyenera kulankhulapo kuti afotokozere nchifukwa chiyani anayankhula zinthu zomwe anatiuza mwezi wa Juni zomwe zikusemphana ndi zomwe kafukufuku wapeza. Zikomo kwambiri chifukwa chowombera mkota mu chichewa chomveka bwino kubasa. Ndikupita kuti nkhani imene tinabwera pano mama timabwera nayo kwa Amalawi anzanga amene muli muno komanso amene mukutimvera ndi ena amene mukutionera kulikonse kumene muli. Nkhani isiya chilendo, nkhani ndionera kuti tidanena mu uthenga wathu wachipepeso ku mtundu wa Malawi kunena kuti kwachitika ngozi yayikulu kwambiri, ngozi imene inakhuza tonse Amalawi. Ndiyeno ngozi changati itachitika mukumbukira bwino lomwe ya Malawi kumayankhulidwa zambiri. Anthu ena iyayi tisalowese ndale, biyeni anali munthu wa ndale. Ndiye muganiza kuti munthu wa ndale wamwalira anthu asakamange ndale. Mafumu akamwalira mfumu amakamba po milandu. Taona tata yaosewera mpira timaona ndithu anthu amasewera mpira. Akatisiya woimba anthu amakayimba. Ndiye biyeni anali munthu wa ndale, ndiye mukuti yaye andale wasabwere. Ndiye muganiza kuti akanaperekeza biyeni anali yani. Kena akati nayambanso kumva kuti ya mukulira kwambiri kuposa akubanja. Biyeni tu anasiya mayi ana awiri komanso Malawi 20 million. Ndiye aliyesa amalira amene zamkhuzira. Ndiye lero munatiuza kunena kuti ndege ija sidafike ku Mzuzu. Dr. Achakwera amanyamula mbendera ya Malawi ndi mbusa akuziwa kufunika kuonena chilungamo.
kenaka ripoti latuluka, ripoti chasaya kulitulusa. Anthu akakamiza ripoti latuluka akunena kuti ndege komanso ruti mwayiona sinafike kumzuzu. Achakwera adayankhula aja akhala chete. Ndiye tunena kuti yayi muziteteze ngati inu mwini, muziteteze ngati msogolo wa dziko lino, mwauza Malawi. Pali zinthu ziwiri. Nkutheka kuti Dr. Achakwera adakhuzidwa kwambiri ndi chisoni ndi anasankha kuti anamize mtundu wa Malawi. Kapena nkutheka kuti wina wake samaziwa chimene amafuna kuchita, anawapasa ripoti laboza Dr. Achakwera. Ndiye tunena kuti popeza ripoti yoyambirira latuluka, chifukwa ripoti linalo silingasinthe zimene zili mu ripoti imene taliona lija, akuti ndege sinafike kumzuzu, ndi Achakwera mwayankhula Malawi. Chinthu chachiwiri, mkulu wa ankhondo mziko muno General Phiri ndi akunkuyu anayima panja uko kusiwaye kuja nkumayankhula ndi ziko, nkumanena kuti kumene tikuganiza kuti kugwera ndege kukuusisa kuli nkhalango yothinana kwambiri. Panangopita 1 hour zinthu zinayamba kuzungulira, panali pambalambanda pamalo pambe, kuona kuti anthu akamadusa mu M1 amapaona kuti ndegejo yagwerapoyo amalinaso kumene kunkosafikika, koma ripoti lanena kuti kuli mabwalo ampiraja 7 okha, kusonyeza kuti utatewema pano mwachita kumaona kuti ndi apo mabwalo ampiraja 100 meter. So ndegeyo pamene yagwera malinga ndi ripoti akuti ndi 700 meter, kusonyeza kuti anthu amaona kuti ndi apo. Ndiye chachidziwika kuti General Valentino Phiri adayankhula zaboza ku mtundu wa Malawi. Zinthu zija zidawasusa, kenaka ripoti lawasusa. Ndiye ripoti layamba kuzungulira lachisanu. Ndiye tadikira loweruka la Mulungu mpakana lero pano lachiwiri palibe chimene tikulani tikumva. Kodi simudamve kunena kuti ripoti lija likususana zimene munganena kuti pamalo payambowirira Phiri komanso Moses Kunkuyu munali limodzi? Kodi ndino anthu aboza? Ngati muli anthu aboza, anthu akukhulupirirani bwanji? Chinthu china, pamalo panja pali tawa ndi chipangizo chimene mabweresa network. Ndiye zipangizo zonse zoyankhulira Malawi muno ayinake ndi amakra amazipanga monitor. Ngakhale tikuyankhula pano amonitor kupanga record akuzisatira zimene tikuyankhula pano. Ndiye anthu akudabwa kunena kuti mu report muja kunena kuti mafoni a anthu amene ali mu ndege muja, mafoni a anthu 3 kwa mafoni anali 4 anatsegulidwa, ndipo anthu amatumiza mauthenga kusonyeza kuti tawa imagwira ntchito. Pamene mkulu wa nkhondo chakuyankhula manena kuti tawa imene yandikira kumeneko ili 35 meters away, koma Malawi kunena kuti pompaja panali tawa. Ndiye anthu afuna kudziwa kuti General Phiri uthenga umene woti tawa inali 35 meters away mudaupeza kuti? Funso lupita kumakra. Amakra mudakhazikisa line nambala ya ulere kuti tizimba 261. Mwachita kulengeza ndithu. Mwauza Malawi amene angaone ndege, amene angaone zodabwisa ndege sikuoneka, akayipeza ayimbe nambala imene isalipira kanthu 261. Ndifukwa chani Daud Suleiman munapanga chiganizo chobweretsa toll free line pamene mukudziwa kuti pamene paja pali tawayo mmayiona mu system mwano? And chifukwa chokuti umboni ulipo, report lanena kunena kuti mafoni analowedwa nkumatumiza masigino, and sikuti operator ndi mmodzi yayi, kusonyeza kuti panali manambala osiyanasiyana ama operator osiyanasiyana. Nthawi yakwana report nachuluka lachisanu, Daud Suleiman muyankhule ndi mtundu wa Malawi, mwauze kuti munaganiza bwanji kupereka toll free line pamene ndege idagwera pa khomo panu pa chinthu choti pali tawa yanu. Chinthu china nchonena kuti pali malipoti onena kuti tawa imene ichadathimisidwa. Amalawi akana ndi chidwi kuti amve kuti adathimisa ndani, anamutuma ndani, andizolinga zake zinali zotani. Koma Amalawi ndimafuna kuti musegule maso anu. Nkhani iyi tikayirekerera kuti ingotha imene yatheremu tonse titha. Dr. Saulos Chilima sanali munthu wamba, anali wachiwiri kwa Achakwera, munthu amene amafunika chitetezo chokwanira kwambiri pena paliponse pamene apite. Andi nthawi imene machitika ngozi Yesu anali wokhaya, anali mmanja mwa chitetezo cha Boma. Ndiye ngati wachiwiri kwa msogolo wa dziko, imfa yake, ngozi yake sakuyisamala, inu ndine angatione ngati ndibwereze pamenepo. Ndikuona kuti BN sanali munthu wamba, anali wachiwiri kwa msogolo wa dziko. Ndipo ndinene pano mwina tikati tizinene mopyata tikangati tikuopa, akanapanda BN Achakwera sakanapita ku State House. Adathandiza kwambiri. Ndiye ngati anakanika kuyankhula choona pa munthu amene adathandiza, inu ndine ndani? Kuti Malawi tiye tigwirane manja, ngati sigwirana manja titha pchiti ngati zisiru. Achakwera, General Phiri komanso Daud Suleiman
ntchito ndi imeneyo takupasani lero inunso mubwerepo pano pa Zodiac muyankhule ndi Amalawi. dziko lino ndi la democracy, dziko lino ndi la democracy, ndi democracy imagona pochita zinthu poyera komanso musabisa kanthu. Kuzera mu mzimu umene anauzala BN Dr. Saulos Close Chilima tabwera pano sitikuopa sitikutekeseka, tikukuuzani kuti Amalawi akudziwa, Amalawi amasatira, andi inunso sikutinso mubwera muziopseza ayi kapena muzita kumbali fefe tabwera poyera pano, inunso mubwere poyera mupangise msonkhano watu lankhani muyankhe pa mafunso amene Amalawi ali nawo. Chomaliza ndinene kuti kulira samalesana, ndiye mutisiye tizilira metingalirire kwa amene mudayiwala iwalani, koma nkhani imene sitiyiwala pokhapokha titawerenga ripoti lophikidwa bwino kuti kodi kutancha mande zidachitika ndi chani, nthawi imene BN amakakwera ndege chinachitika ndi chani, nthawi imene ngozi imachitika chidachitika ndi chani, kumapeto kwache kudachitika zotani. Ndanena kale kuti apa sitinayeserepo kanthu kena kalikonse kuti tithandauzire ripoti limene lija, chifukwa nkhani imene ili manja mwa kadaulo a ndege, koma zimene tikunena apa nzokhweka zimene zidayankhulidwa on record. Amalawi adaona Achakwera yankhula, Amalawi adamva, Amalawi anajambula. Kenaka tinaona mamawa General Valentino Popili ndi olemekezeka Moses Kunkuyu akuyankhula poyera, Amalawi anamva, Amalawi anajambula. Ndiye choyambira choti kuti kodi anthu atatu amenewa Achakwera, a General Phiri ndi akunkuyu ndi anthu aboza. Mzinda wa Lilongwe pamene a Center for Democracy Economic Initiative amachitisa msonkhano wa atolankhani makamaka pamene amawerenga chikalata chimene chikupita kwa president kapena kuti Boma kufunsapo zinthu zina zimene iwo asakugwirizana nazo zokhuza ripoti limene linatuluka la ngozi imene idapitisa moyo wa wachiwiri kwa amene adali president wa dziko lino a Saulos Chilima komanso